Oshegwe shegwe, finally, finally. My people, una good morning, good afternoon, good evening. Una welcome to our ogbonge program wey e be say na Iziga for crime and security. And una know the reason why we dey greet greetings for this program. Na sake of say no time wey crime no dey happen. E dey happen in the morning, e dey happen in the afternoon, e still dey happen in the night. That is why at every particular time when this kasala come shele, once they call Iziga crew, we go reach there, go find out wetin happen, how this kind of thing wey take happen so, how we fit take prevent am for happening again. Well, my people, my name na Wellington Akodeja. Osaze equally dey here with me o. Akoko. Hello. My people, una good morning, good afternoon, good evening. As him talk am, una know wetin Iziga program stand for and wetin we dey do for here. My name na Osaze Omogiate. Quick quick, I wan make una see this number wey dey screen now. This one na police number. Make una just carry biro write am down in case una no come fit cram am for brain. Then another one don enter now. This one na be civil defence call number. Civil defence call na people wey dey work like police too. Dem dey do things as police dey do things. So make una write am in case any yawa dey, una go call the number direct. Dem go come kiakia, come unravel wetin dey happen for that environment. Then this other one now na the one wey concern NDLEA. NDLEA, una know wetin dem do to dem for this part of the country, Benin City to be precise, wey dem go vandalize their office. But all the same, dem say dem no go fit rest sake of say dem too love this country. And as we dey talk so, dem don dey manage that their office till dey do their work. So if any yawa dey, call this number, na their operation room. Dem go come there kiakia sake of say people wey dey sell illicit drug, dey smoke things wey no suppose be for area, dey use am disturb. Dem go come invade those people. Then this other one so na the one wey concern fire service. If we dey talk of security, we no go just say make we throway our mind for fire matter, because once fire catch, things burn, house, property and life burn, na still problem be that. So we need to secure ourselves against those things. This number na the fire service number. If una call this number, kiakia dem don dey with una, bring that their big motor, come take quench the fire wey e dey yawa for una area. Then this other one so na the one wey concern coronavirus. Una know say coronavirus e dey, some say e no dey again, but I wan let una know say in as far say that kind thing don fit exist, and dem don tell us say see how people take dey catch am, say through shake, through talk. Well, we still need to guard ourselves to protect ourselves against those kind yawa. Na im make us come say, okay, this number wey dey screen so, una go hold am strong in case any yawa, people don still get that kind thing, e don happen, una go call them. Kiakia, dem go bring ambulance come take carry people wey dey. Then the number wey dey scroll for under so na the number wey dey concern Iziga crew. If you get any yawa wey e be say you wan let us know, or you get complaint about the program, or you wan comment for the program sake of say you know say we don touch that small bone marrow wey e be say nobody fit dey reach, una go call this number. Kiakia, Akodeja dey there, me I dey there to receive una call. If una no fit call, WhatsApp too, we go fit still receive am. People, una well done. Yes, so my people, make we go for small break. As soon as we come, we knack una the top top ogbonge tori for Iziga for this week. Iziga, make you remove your hand for bad thing. Remember say every day for the thief, but one day for the owner. Yes, so my people, the top top ogbonge tori for Iziga for this week be say one armed robber don dey cry for inside police headquarters as OPC and police don arrest am. Two boys wey e dey thief children don enter police wahala as dem don open eye down and nyanya. Two tiffy tiffy jam koriko wey go attack POS operator don also enter thy kingdom come. As we dey talk to you so, the motor wey carry dem, e no get brake again. One young man don enter wahala sake of say im go drive stolen vehicle, my people. Yes, so my people, as we dey talk to you so, one guy don dey inside police custody. E don open eye down anyanya. This one come happen when e be like say dem come arrange with e fellow gang say dem wan go rob area there. Unknown to dem say police vigilante for the area, dem don map out strategies. As we dey talk to you so, the guy don dey there. E don dey talk like stammerer, no be stammerer e be o, but make we hear from am. Make e let us know wetin make am go there. Okay, make we just hear from am. Na him call us with me, with one guy dey call Kolambo. As dem call us, one for na for phone. Na doctor tell us say get one place we wan go rob. Say money dey there. Say na person na give am the work. So as we dey where we dey, dem come dey call am, call am, call am. Come say the place don ready. And we no know say person wey dey call am na OPC dey call am. So as we reach there, OPC na dey call am. Dem already round us up for that place. Dem don round us up for that place. Na OPC take start to dey shoot. E take dey shoot, na dey carry me come here. Na e take hold me. Hey, watch out. Who is that? You say na him be that? You the same brother now? No, no be the same, but na blue. Okay. Where is that? Where you for see that? Na for Oba, dem dey do protest, na for Oba Market. Okay, na you for carry am. Yeah. You use am go operate? No, I no use am take operate. You know? Person wey give, oh, person come go sell am for Aba, no see the person come run. How you come take go rob? Na wetin you carry go rob? Na cutlass, no be me hold the gun. The people wey hold the gun, OPC don shoot them. Okay, the one wey una use go rob different from that one. No, no use am, we no even use am take rob. Person wey give own, carry am go sell am, come draw on the style. Wetin you carry come here? Na robbery. But just now you talk say na you carry the robbery wey una go for this one. Mention the place. Na guarantee, na gun, cutlass we use. How many gun una use go there? Na two. How many of una go the robbery? Before. Wetin come happen when una reach this? As we reach the place, na OPC start to open fire. We no rob anybody. OPC na. Who una wan go rob for there? Na person wey give us the thing, say na money, na person say money dey come there that day. And we like, no say, we no know say money no dey come, say na set up, they set us up. We no know. The person give una information. Na me guy. The person dey work with us, say na person na give am the information. Where that person now? The person OPC kill am. Wetin be the name of that one wey give una the information? Well, my people, una don hear from am. You know say since the advent of POS, we don dey hear say wahala dey dey here. Some person go call, carry information, call say na somebody na him give am information say money dey so so place, make dem go there go carry. One thing wey me e dey wonder for this particular matter so, money wey you no keep for place, somebody call you say make una go there, say if una reach there una go see money, you just kukuma go there. Does that mean that we as individual we no get conscience? Now na the same person wey say e tell am say money dey there now is at large. Now na him trap come hold pitiko. Well, this kind matter, e get as e be. Na make am we dey tell them for Izigan program say make dem dey hear word, make una dey take care. Eh? Now we dey take care because everybody need to dey security conscious now. Because the way the matter be now, the way they go now, nobody fit trust anybody again. Yeah. But though some people still fit dey there wey dem go still trust small small. But anyhow, make him go face him music. Na thief thief, na thief thief be that. Well, if na disco you go fit dance, make the dancer dey go. Na so. Well, my people, make we take the second tori for Izigan for this week. Two boys wey be say they sabi to thief children sake of say they say take biscuit. My people, this story, if you get children, this story na for you. Anybody wey you no know, dey always dey try to dey caution your children. Dey let them know say if person dey call them say come take so so thing, once dem no know the person, make dem no take. This one come happen for inside obodo Nigeria, wey be say this particular two set of persons, their own na to dey buy biscuit dey give children, draw them near body, familiarize themselves with them, and at the end of the day, dem come go thief the pikin go sell. Make we hear from them. Ekene Duru. Okay. Wetin you dey do? I dey sell pikin. You dey sell? Pikin. You dey sell pikin as in how? Explain. How you dey take sell pikin? I dey deliver am to people. How you dey get the pikin wey you dey sell? I dey steal am. You dey thief pikin? Yes. And sell am. And sell am. Which kind pikin? Get that picture. Which kind pikin you dey, I mean, like how many years? What you go thief? 2 years. 2 years pikin. You go sell am give who? One woman. Wetin be the woman name? Woman no tell me him name, sir. No know him name. Where the woman dey? Dey stay for Port Harcourt. So where you dey thief this pikin from? Umuochala. Where Umuochala dey? Arara Junction by Umuochala. Where Arara Junction dey? Aba. Aba. Okay, so you go thief the pikin from Aba. Eh? Carry am go Umuchala. Carry am go Umuchala. Yeah, I go thief am for Umuchala. Give them to hold. I go hold am like this. I go. Tap for your chest. You hold one, you hold one. I go thief am for Umuchala. Carry am go where? Carry am go Abia Hotel. How you dey carry the pikin? Na wetin you dey tell the pikin when he go take follow you? You dey drug am? No, I dey buy am biscuit or egg. If you buy am biscuit or egg, he go follow me. He go follow you. Then which kind motor you dey enter comot? If na machine I see, I dey enter. If na keke, I enter. Nobody go stop you for road, ask whether the pikin na your own? Nobody. And the pikin no go dey cry? No. Okay. So how many pikin you don thief? Na this one, the other one wey dem carry come give me, na two. You don thief two pikin? Yes. You don thief two pikin? Yes. How much you sell the two pikin? The woman give me that one 100,000. We share it 50, 50,000. He give me 200 for this one, for one. So the pikin wey you thief na boy abi na girl? Na boy. The two na boy. The woman say make you thief boy. Yes. Wetin the woman dey take the pikin do? He tell me say he dey sell am for people wey no get pikin. 2 years pikin? Yes. Okay. You ask am how much he dey sell am? I no ask am. Okay. So wetin come bring you here? Na because of the stealing of a child. They come catch you? Yes. Who catch you? Na SARS. No be SARS, RORS. RORS. RORS come catch you. Come catch you. Come catch me for Enugu where I dey. For Enugu? Yes. Where you dey hide? Okay. So you, wetin be your name? My name is Chinonso Silvanus. Chinonso Silvanus. Yeah, dey talk. This child there is from Umuodo. This man here is my oga. He's the one that sent me to go and bring this pikin. To go and thief this pikin? He's the one that sent me to go and thief this pikin. So you thief am from who? I thief am from his Put am for your chest. I put am, I thief this boy now from our mother's shop. Okay, wetin the mother dey do? Im dey plait hair. The mother dey plait hair. Yeah. You come enter inside, thief the pikin. Yeah. People no see you when you dey thief the pikin? People see me. But they no know. People see me the time wey I carry am. 'Cause the woman know me. Okay, the woman know you. Yeah. You and the woman na friend, na neighbor. Yeah. The woman come no dey suspect say you dey thief the pikin. You come carry am do wetin? I come carry am, come give my oga. Okay, your oga send you make you go dey thief pikin. Yeah. Okay. So when you come thief the pikin, how much your oga give you? He give me 50,000. 15,000? 50,000. 50,000? Yeah. Your oga give you 50,000? Okay, when you thief the pikin, wetin you take the 50,000 do? I use the 50,000 go to Owerri. Go run go Owerri? Yeah. And my oga don tell me to go Owerri or I go to Port Harcourt. And I said that I'm going to Owerri because people have known me that place well well. Okay. So the pikin wey dem thief, your oga tell you wetin dem use the pikin do? He say me, my oga tell me that it's for those who don't have any child. Okay. When dem born you, dem thief you? Yeah. Okay. No wahala. You get pikin? Yes. You get pikin? Yes. You sell your pikin join? No. Okay. No wahala. You are from which state? Imo State. Where in Imo State? Mbano. Mbano. What about you? And you are? I'm from Obingwa. Where in Obingwa? Nenu. Nenu. What is your name? Chinonso Silvanus. Speak loud. Chinonso Silvanus. Ekene Duru. How dem take catch you? Who catch you? It's RORS. RORS catch you. For where dem catch you? Owerri. For Owerri. Yeah. Wetin you dey do for that Owerri? You dey hide? I no dey hide, it's work. I'm working that place. I'm serving medicine. Okay. No wahala. Well, the matter get the way e be o. You see, the police officer now, when they interrogate the guy, yes, he come ask the other one, say how much they give them. He say 100,000, 100,000. You, how much reach your hand? He say 50,000. Now he come ask the other one, say, you get pikin? He say yes. Why you no sell your pikin? Na him spit drive for mouth. Osaze, you dey see how we dey say government no do, government no good. We ourselves, we have a role to play to make the society an egalitarian one. Oh, exacerbation. Exacerbation. The grammar. You sure say our people go hear that grammar? Wetin I dey try talk be say we ourselves, whether the tiffy tiffy Jankoriko or everybody, must do wetin right to ensure say e good. Now you go dey buy biscuit dey give other people children, you dey carry dem go dey sell for peanut. Now you get your own. And you leave am for house. You leave am for house. I no know whether you dey get me. Yeah, I get you now. The problem there be say, you see, na so some people take get bad mind. Na their own dem know. E dey happen like that. So this kind man now, when you just call the boys, all this one no be, na only one for be boys. The other one, you know say as e carry hair for chest like old rabbit. Eh? Na Ozigolo we dey call those kind people. The truth be say, the man wey dey, wey we adjust identify as Ozigolo, so the problem wey him get be say he know him own. You see, criminality at times, we no go look am. Some people, e don dey clear to us. Okay. Say no be only because say dem dey hungry or because say dem wan survive. We don still discover say some people, greed, selfishness don make dem dey enter, dey do this kind criminal act. Like this guy now, as you talk am just now, you get pikin for house. You go thief pikin go sell. For that money, na you take dey take care of your pikin and your wife for house. Why you no sell your own? Is that not wickedness, Akodeja? So na im make am, as you tell them just now, my people, make una open una eye nyanya. This one no be say if you put gongo for eye, remove the gongo, make you listen to me. Because as matter don dey go so, train your pikin well. Train your pikin well, because if e don happen, e don happen. This na one of a million or one in thousands wey dem don catch for this kind matter. So make una use this one lesson. Make una coach una pikin and una children wherever they go. Make una dey monitor them. We don fit talk am for this program now. Yes, say who born pikin, even if no be omomo wey dem fit dey thief, if your pikin go somewhere, e come, you go ask am say where you dey since. And if you say you dey go anywhere, where you dey go, who dey there, who you wan go see. So so and so time when you wan take come back, as you talk am, even if na adult, you go ask am. And if e pass that time, make you begin dey worry, because una don communicate, una don arrange things the way e suppose be. So na so, my people, una need to dey vigilant. No be only for environment dem dey vigilant, dem dey vigilant for family matter. Yeah, as the matter be so, parents needs to, you know, take cautious of different areas when their children dey go. You understand? To ensure say you give them moral lessons on who and who to deal with. Not be say you understand. So you dey talk to them. When you see somebody is telling you uncle, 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 you must familiarize yourself with somebody when you know. Not be outsiders. Anybody talk say, come and take biscuit because you are hungry. You tell your mom, you tell the person, you say, my mommy said I should collect something from outsider. Yes. You know what I'm saying? So that one we go encourage them to. E be like say this thing vex you well well. The way your body, the way you dey do follow the matter. No. As you dey talk, you wan know grammar. Na because I caution you just now, na make that grammar now. You dey see how you wan take polish am. But e no good o. Osaze, the matter dey pain me. You know why e dey pain me? I see am. Based on say, you know, as an adult, when you supposed to dey, you know, guide children, yeah, protect children. Na you wan come dey carry person pikin go dey sell. Is that not? When they ask us, say you dey sell, say those people dey sell am to people wey no get pikin. Can you imagine? Eh? Well, where we dey? Anyway, make we leave this part. Make we go for small break. As soon as we come, we knack una the third tori for Izigan for this week. Zigan, make you remove your hand for bad thing. Remember say every day for the thief, but one day for the owner. Yes, so my people, as we dey talk to you now, the Tiffy Diffy Jankoriko, two of them don dey go their kingdom come. I no know whether the motor wey carry them, e fail brake as we dey talk to una, so dem dey talk, yeah, yeah. The Edo State Police Commissioner wey be say im name na Mr. Johnson Babade Kokumo, he come tell us say as the matter happen, he say for Ikhueniro area of Benin City, he say dem go attack POS owner, collect over 300 and something thousand naira, collect the POS accessories wey dem take dey do this one. He say as the matter come happen, vigilant youth for the area and some members of vigilante for still the area, dem come call police, na im dem ambush dem. As we dey talk to you now, dem don dey on their way to their kingdom come. Make the police commissioner talk to us. As soon as we come, we go ask dem wetin carry dem go police headquarters. Dem still let us know wetin take dem there. The Edo State people to know that We are doing all within our capacity to ensure that we have adequate security for their lives and property. Our activities, our unrelenting efforts yielded results. And as I said, we have always carried out our activities in collaboration with the natives. We have always carried out our activities in collaboration with sister agencies. And in one of the recent operations we had in collaboration with the members of the community, the vigilance men, was this afternoon, came up this afternoon, when two criminal elements went to Ugweniro Quarters, Agbor Road, Ikpoba Hill, Benin City, where they attacked violently the owner of a POS store. She was robbed of money, and in the process, she was violently attacked in the course of dispossessing her of the funds, of her money. POS machine was equally taken, and these criminal elements were actually armed with dangerous weapons, including gun. Yes, so that one na the voice of Edo State Police Commissioner, Mr. Johnson Babatunde Kokumo. He say as the matter be so, he say police no go rest on their oars in ensuring say they bring sanity to the state. But the two armed robbers, although, make we hear from them. Wetin carry you come here? We go thief. Na go thief. For where? For front outside. Yeah. Wetin and wetin una collect from there? Na money, money. How much? I no count am, we no know. Where the money now? E dey with the other of our guy. How many of una go there? Three of us. Three of una. Wetin make una go thief? Oga, na condition. Na condition. Which condition? Na hungry. Eh? Hungry. Hungry. So wetin be your advice to other people now? To stop it, don't try it again. Okay. Eh? We go thief. We go thief. Una go thief. Where una for go thief? For near our street. Why una dey thief now? Na condition. Money for food and money for to open store. Well, una don hear from them. Una see one locally made gun wey dey there. They say they go thief. They go thief, they go thief, they go thief. How long people go continue to dey thief? You know, like as I dey always dey talk for this program, Osaze, our main intention is not to embarrass anybody or probably to cause, you know, to dehumanize anybody. The essence of this program na to ensure say if you wan put your hand for bad thing, make you remove your hand comot for the bad thing. That is the essence of this program. Look at them now. They dey shout say they need water, they need water. Or the bullet don dey dry their blood. You no understand? Now they agree say actually they go thief. Why you go thief? And this kind thief wey you dey talk now, e happen after EndSARS. Yes. They say EndSARS, EndSARS. Upon all, when e happen for that period, as they go dey knack people, why they no remove am for bad? Quick, quick, my people, I greet una. I thank una wey una take tanda gidigba with us. As we dey talk for this program, if you dey go your house, make you look around everywhere, look corner, look all the places before you enter, because you never can tell who dey follow you. My people, my name na Osaze Omogiate. Well, my people, till this same time, same station, na here we go for draw today's curtain for this particular program. My people, una bye bye o.